Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Sunquick, fruity fun to go. Bonsoir à tous, mo swet zot la bienveni dan nou nouvo ze Qui veut devenir PM ? Azordi, nou ena le plezir akeyir nou premie kandida, Misie Paul. Misie Paul, bonsoir. Bonsoir, Mauricien, Mauricienne, bonsoir. Misie Paul, ou ti kapav dir nou kifer ou anvi vinn PM? Me kouma ou kone, mo pena pou vann pil palab lor la. Mo'nn fer 10 an dan lopozision, apre mo'nn fer 10 an dan gouvernman. E ou ti kapav dir nou, pandan sa 10 an ki ou'nn fer dan gouvernman la, ki ou'nn fer? Be mo'nn fer lopozision mem. Ou'nn fer lopozision mem ladan? Be wi. Ok, très bien. Bon, allez, sans plus attendre, on passe tout de suite à Qui veut devenir PM ? Voici la première question. Kan enn dimoun ankoler, ki li dir? Repons A, mo bien kontan. Repons B, mo bien tris. Repons C, mo bien trankil. Ou repons D, mo bien anmerde. Kestion be so la. Kestion sa. Kifer? Be la, mo bien anmerde kot mo ete. Ou bien anmerde? Bien anmerde. Ou bien, eh oui, c'est la bonne réponse, réponse D, mo bien anmerde. Efektivman, ou bien reponn. La bonne réponse la? Oui, Misie Paul, ou bien reponn. Félicitations. Allez, nou pas tout de suite à nou deuxième question. Aïe, aïe. Voici donc la deuxième question. Vers la fin des années 90, ki remake ti pe fer firer? Repons A, Ghostbusters. Repons B, Titanic. Repons C, Enn Lalians. Ou repons D, Retour vers le futur. Mo dir ou fran, ou pe fer mwa merde, enn kou, hein. Me kifer ou pe merde? Mo pa kone, fout ou. Ah, ou pa kone ki remake ti pe fer firer? Kouma mo pa konn sa? Be, Misie Paul, ou kapav itiliz enn joker si ou pa kone. Bien sûr. Alor, ou ena joker 50-50, vot piblik, ouswa l'appel à un ami. Mwa, mo ti pou fer apel enn ami. Ok, très bien. Donc, kisannla nou call? Bon kamarad, Bere. Ok, très bien. La régie, faites l'appel, s'il vous plaît. Alo, wi. Alo, wi, bonzour. E ou la? Kifer ou pe deranz mwa koumsa? Ofet, se pou emision Qui veut devenir PM. Ena ou kamarad ki dan dife e pe bizin ou led. Kisa kamarad la sa? Kisa kouyon la? Ekoute, madam, mo ti anvi kone ki remake ti pe fer firer an 90. Eta e, kifer mo bizin ed twa, kouyon? To pe fer mwa merde la, hein? To pe bien merde. Eta, get to zafer tomem do ta. Ki remake to pe koze ar mwa? To bato inn fini koule depi lontan, koumadir Titanic, kouyon. Apre, get sa, mo napa anvi koz ar twa, to tande? E osi, mo bien... Eh, oh. Ki arive? Kare ar twa. Ah, dakor. Ah, malerezman, mo krwar letan inn fini, be li pa'nn donn ou okenn repons. Fran, fer mwa bien merde, li pe dir mwa Titanic, li pe koul mwa kouma Titanic. Pardon? Li pe pran mwa pou Titanic. Titanic? Wi. Eh, Titanic, c'est la bonne réponse. Eh oui, Titanic, la réponse était Titanic. Repons la? Wi. Repons, gagn bon repons? Wi, exactement. Li finn ed ou, finalman. Allez, nou pas donk a nou prosenn kestion. Si ou le. Kestion nimero 3. Dapre ou, kisannla ki pou gagn eleksion parsiel nimero 18? Repons A, Lakle. Pa fouti. Repons B, Leker. Ki li? Repons C, Lion. Alala. Repons D, Kok. Sa pe grat later dan kazot sa. Ok, wi, bon, ki ou pou reponn? Sa li difisil sa, pou mo konn sa, fout ou. Ou le pran enn joker? Bien sûr. Be, ou ena 50-50 avek vot piblik. Vot piblik. Ou fer piblik vote. Ok, très bien. Donc, public, votez, s'il vous plaît. Vot an blok. Alor, ah, wi, enn segonn, enn kou. Ki la? Wi. Dominique Paul. Ah, ok, dakor. Ah, larezie inn fer mwa sign ki piblik inn vote, me rezilta pou kone apre le 17 desam. Apre le 17? Wi, donk sa ve dir ki nou pou bizin rezwenn pou laswit de Qui veut devenir PM. Ok. Mo al kol lafis touzour mwin devenn. Ok, tre bien. Mersi. Ouais, tu connais, genre, moi, le voisin là, le... Ouais. Qu'est-ce qu'il raconte ? Bref, anyways, il était en train de me Facebooker, right ? On s'envoyait des petits messages, et là, il m'a dit comme ça qu'il m'aimait bien. Et là, je me suis dit, how deep is your love ? Et là, il m'a dit comme ça, c'était pareil comme les petits requins qui nagent dans l'océan. Quoi ? Mais c'est un petit peu bizarre, tu vois, parce qu'il y a les baleines qui plongent plus profond, ou même des calamars, tu comprends ? Bref, anyways, là, j'ai dit, bon, on va faire F. Ah oui. Ah, c'est pas toi. Dis-moi. Une mauvaise nouvelle. Tu as dû voir, il y a un gros bouton. Oh non. Ouais. Et là, j'ai checké sur Pinterest et là, il me dit, il faut que tu prends une grosse pomme de terre et là, tu chop chop, et là, tu passes ça là comme ça, ça va sortir. Ouais, ouais, d'accord. C'est un peu dégueulasse. Non, j'ai pas fait ça. Ah. Non, ouais, bref. Anyways, je passais aussi sur YouTube. Dis-moi. C'est pas toi, j'ai vu un truc pour l'été. Je ne sais pas, raconte. How to be not fat when you are fat. Mais attends, écoute. Non, mais ok, bon, je sais, c'est 2017, tu dois un petit peu value your curves, like Beyoncé. Je suis d'accord, tu comprends ? Always, ouais, bref, anyways, tu me comprends tout le temps, en fait. Tu es ma sister from another mother. Always, dude. Yalla, wagwan. Merci. Varta, powering this house and home moment. Bienveni dan Lakaz News. Pou ki lepep aret kritik zot lakwizinn, zot inn desid pou aste enn mixer grinder Ricoh e pe gagn enn fer a repase an kado. Si kot ou osi ena kritik, vinn kot Abe Desai. Will you marry me ? Avec un smartphone très moderne de chez Galaxy qui est à partir de 2390 roupies. Ou avec un réfrigérateur sophistiqué à compter de 11 990 roupies. Ou même avec un laptop dernier cri à partir de 11 990 roupies seulement. Ou avec un des produits de qualité à un prix aussi bas que 490 roupies. Everyone will go merry avec Galaxy. Vivez intensément le meilleur du sport avec le Sports Pack de Mighty. Le Sports Pack de Mighty, c'est encore plus de chaînes, plus de ligues, plus de foot, plus de sport, sans frais additionnels. Vivez intensément toute la magie de l'English Premier League, la Bundesliga, la Ligue 1, la Serie A et bien plus encore. Abonnez-vous au Sports Pack de Mighty pour seulement 499 roupies par mois. En ce moment, le premier mois est gratuit. Si vous êtes déjà abonné, éteignez et rallumez votre décodeur pour accéder aux nouvelles chaînes. Mighty, live the wow. Bonjour et bienvenue pour le casting de Crazy TV. Prochain candidat, veuillez entrer, s'il vous plaît. Bonjour. Kot ou pe ale? Wa, sa enn zoli lantre sa. Sa mem ki ti bizin. Ou enn mazisien ou, dapre lord? Serye, ki ou pou prezant nou? Ah wi, ki ou pe bizin? Ah, enn biye? Silvouple, ou kapav donn li sa biye la? Non? Ah, ou bizin enn pli gro biye. Atann, atann, mo donn ou enn biye 1000 la. Donn li mo biye 1000, enn gout. Se bon? Ah, sa y est. Ah, ou pou fer enn mazik la, sa mem ki nou kontan, nou, dan Crazy TV. Wi. Ah. Waw! Inpresionan sa! E ou enn for ou selman, hein? Ah, pankor fini? Ah, serye. La ou pe fer nou kontan zordi la. Enn deziem tour de mazi. Wi. Hey, ah, waw, inn disparet! Eh, li mari for sa mazisien la. Bon, ou kapav revini alor. Silvouple, ou kapav revini. Misie mazisien, ou kapav revini. Eh, me ki'nn arive, li'nn disparet la? E lor la, li'nn tap mo kas tou. Fouf! E perdi kas ar sa casting la. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. Aujourd'hui, nous ouvrons ce journal avec une bonne nouvelle. Il y a 3 semaines, Akshay a été victime d'un horrible accident lorsqu'une antenne de télévision lui est tombée sur la tête. Son cas était jugé très sérieux, mais après 3 semaines aux soins intensifs, il est maintenant hors de danger. Et selon ses proches, sa vie a complètement changé après cet accident. Voyons tout de suite ce reportage signé Micheline Maillot. Il y a 3 semaines, aux alentours de 15 heures, Akshay rentrait tranquillement chez lui après son travail. C'est en se dirigeant vers la porte d'entrée que sa vie a basculé. C'est avec émotion qu'Akshay nous raconte son histoire. Alor wi, donk sa zour la, mo pe sorti travay, mo pe rantre, mo ouver get, mo pas isi, mo rantre. Enn sel kout mo nek tann enn tapaz. Mo santi mo lantenn televizion nek tom lor mo latet, pa gagn letan konpran ki'nn arive. Enn sel kout mo gagn enn blackout. Après ce coup d'antenne reçu à la tête, Akshay fut transporté d'urgence à l'hôpital. Mais 3 semaines après, un miracle se produit. Apre 3 semenn dan koma, mo finn leve. Ek mo pa'nn finn santi okenn douler, li'nn disparet. Mirak, ou kone, mo santi mo an plinn form. Mais selon ses proches, le comportement d'Akshay a changé après cet incident d'antenne. Wi, ou kone sa boug la, ofet, avan, li ti inpe kouyon-kouyon, li. Me depi sa aksidan lantenn la, li'nn vinn extra intelizan. Mwa, mo pa krwar, kouma dir. Parski ninport ki kestion ou poze, enn sel kout li reponn. Fran-fran, li vinn extra intelizan. Ou kapav poz mwa ninport ki kestion ou anvi. Mo ava reponn ou an plas. Alors, si je vous dis 3456 multiplié par 2800. Fasil, li fer 9 776 800. Eh ben, c'est impressionnant. Depi sa aksidan lantenn la, me mo kapte tou fasilman. Vous captez tout facilement ? Wi, mo kapte tou fasilman. Dapre lord, ou ki pa kapte mwa. Merci à Micheline Maillot pour ce beau reportage. On se retrouve juste après l'info pub. Salut toi, tu es célibataire ? Tu fais quoi ce soir ? Mo invit twa dan enn ti restoran pou dine. Si ou osi ou parey kouma mwa, ou ena enn gro vant e sa anpes ou met bann 35 dan lasos, eben pa trakase. Mo ena enn solision pou ou. Découvrez Ramas Vant. E gras a sa konprime la, enn sel kout, ou vant pou ramase san ki ou fer rezim, san ki ou fer lexersis. E gras a sa, bann 35 pou tom dan lasos. Salut toi. Rezilta 100% garanti. E atansion, si ou pena vant, napa pran sa konprime la. E matlo, ou pe zaz dimoun isi. Ou konprime la, pran sa enn merd. Ki'nn arive, ou'nn pran, ou Kat, senk, mo'nn bwar, mo vant ankor parey. Ah, ou vant pa'nn ramase ? Ou trouv li ramase ? Gete, gete. Anfin, li 100% garanti depann vant. Me la ou gagn mari problem la, mo frer. Rann mo kas. Sans transition, rejoignons tout de suite l'inspecteur Lamok Radar. Inspecteur, bonjour, bonsoir. Bonswar tou bann izaze e tou bann personn aze ki lor larout. Alor, dapre enn konstatasion de lapolis, nou finn remarke ki ena enn ogmantasion dan le nonb daksidan, kot nou finn desid pou remedie a sa o pli vit. Donk, nou finn desid pou pa donn license tou bann dimoun ki pa tro malin. Donk, mo invit zot swiv nou pou nou premie tes avek nou premie kandida pou nou nouvo licensing. Ou pare pou tes, mo bourzwa? Wi. Wi, inspekter, wi. Boulon, poz li premie kestion, kou. Alor, ki montagn ki pli ot dan Moris? Mo kone, mo kone, mo kone. Butte à Beauf. Butte à Beauf? Ki li fer la an plas? Ou pa kone repons la, se Piton de la Petite Rivière Noire? Al met randevou pou enn deziem tes. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Ale. Prochain candidat, s'il vous plaît. Bonjour. Bonjour. Kouma ou apele? Jean-Louis Alfred Barbet. Kep. Pardon? Jean-Louis Alfred Barbet. Kep. Premie fwa ou pe pas tes la? Mwa, mo pas tes la, mwa. Pou kandida pou partiel. Hein, ki se sa? Partiel? Pou kandida pou eleksion partiel. Eleksion partiel? Wi. Konbien tan eleksion partiel la? Be ou pa fek dir prosin kandida la, kisannla dir ar ou li? Sef, mari boulon sa, sef. Deor, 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 deor. Sa ki boulon la? Deor, deor, deor. Mwa? Ale, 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 ale. Sorti, sorti, sorti. Voilà, c'est tout pour la rubrique Info Route. Merci, au revoir. Bon, ankor enn mo? Ale, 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 ale. Merci, inspecteur, pour votre intervention. Voilà, c'est la fin de ce journal. Au revoir et à bientôt. Dan plas ou plore pou nanye, esey plito le nouvo Tingam Pouk Briz, parfin kotomili. Nouvo Tingam Pouk Briz, parfin kotomili. Aster, larg ou misil anpe! Retrouvez les meilleurs moments des saisons précédentes de Crazy TV en vidéo à la demande sur MyT. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.